Thabe mabitso maholo ba re nnete e monate bane ya tshwana hohle nka reng ke se e bui bane ke thola ba wa we sleeping le ntlama maoto le matsoho re ke re titi thabe mabitso maholo ba re nnete e monate bane ya tshwana hohle nka reng ke se e bui bane ke thola ba wa we sleeping le ntlama maoto le matsoho re ke re titi sama yo on tware sente bale di ngwa di menyane pitseni preisa ka go phuka na ya re njani fatso mo khwateng ke rata le taina ka le shokwa le ka le khwama matianong ke tiana teng le ga maepana o ntshupisa ntswana tsatsi go sima ka teo tlang gopola pina tsa di tshwana nna le di ameso ya teng ke tshwere phefo e tshwana ke le sipone ke tswa ka ga thola la fatesa motlele mo be ke bua ka tele go bata ka poche tsa o tang kutlwa a be ka mako ke mora ka tswana tshaba pina tse le kgolo le mashome a go be di tse tswana teng selemong pimo e metjha ke khotso mabate mpotang kupane mo jakisana le bogutshana le go ba tlhompha le tsielo na ke pula mo tshwala pega le motho misiteng tsela maele go rata wa ere jone ka o ithata habe ka mako ka ubuntu botho ke mapa wa o itseba habe ka mako ke bophelo bo sa fele nnete ke motlang o ikutlwa habe ka mako ka ubuntu botho ke mapa wa o itseba habe ka mako ke bophelo bo sa fele nnete ke motlang o ikutlwa habe ka mako ka ubuntu botho ke mapa wa o itseba habe ka mako ke bophelo bo sa fele nnete ke motlang o ikutlwa habe ka mako ka ubuntu botho ke mapa wa o itseba habe ka mako ke bophelo bo sa fele nnete ke motlang o ikutlwa go sena o potsa e bina le bomang ke bina le fela kuti le moganda fatshe ka pokelo ena ke hopola ndati a ntswala mpano siga dinka tshane ga magula moya o ka telele ka kwano ke sebete sa ba tao se tswetse modimo ka bophelo ba ka mothibe go nkopela tsibolo le leselelo tse ba taba tsa thumo ga ka fita makolo ba botse di play di ene ka nna ba ke tswele la ka mako fe malula le bitso la ka